Ikka vaatan. Tääl, panu! Kus! Kusti laseb! Kus! Kusti laseb! Ei, tääl, panu! Kus! Kusti laseb! Kusti laseb! Dubleeri! Kusti laseb! Voon on veel või? Ei ole! See lendis läbi lihtsalt. Jaa, ongi, väga okei, noh, pihta saite ju. See on pehme või sihtmärk, see on hea auto, noh. Sain. Kuradi, rõld üheks. Meil on veel moona või viisis? Ei ole! Kild on alles! Kild on alles, ainult! Selge, rõld üheks laadida! Nii! Tähele panu! Kus! Kusti laseb! See laseb! Kus! Saate reaalselt lastele siit? Ei saa! Väga ebamugav! Siin on tagumine ohuala, ei ole puhas. Tagumise ohualaga on praegu kõik siin korras. Tuleks siia paremale poole liikida. Paremale poole. No, siin nende suurte laiade puude vahetused lasta vaata. Siin tuleb koridor. Jaa, suur lai koridor tuleb. Eks siis paremale pigem selle männi lähedus. Selge. Vaadake sealt, kus on kõige parem, et ise alles laadju. Jaa, 0-0. Peakski pädama. Kaugel see võib olla siis mingi... Neli sotti. Püsti peaks olema võimelise siit taskma. Püsti tule oma relvaga, püsti asetas siia korral. Vaata, kas siit saad, püsti rakka. Kildu nagu nii nende, kus see läheb nende kohale. Vastu küll. Siin on kaugus maksimaalselt õigesti. Tule ju ka seal, küsige kuradi, palju kaugus nende kõngaste meil on. No ma pakun ise mingi 500, 500. 6 sotti läheb kindlasti. Aga seda nagu nii. Mis arvad? Millised need sihtmärgid seal on? Künga, künkas on seal. Künka peal on sihti. Nüüd liiva künka, mis seal on, see muts puust otse ees. Ma ei oska öelda. 7 sotte. Ära üle pakku. See on jah, mingi 6 sotti. 6 sotti. 6 sotti läheb ära. 700 peale. 7 sotti. Sain. 4-4 ühega. Raadi peale.
see liiva granaadi peale võib 650 panna. Selge. Kees, saad külevalt. Sain, meil on hea koridor. Palju peale sai kaugust? 650. Õige rullik, õige sügavusega. 4-4-1 on. Mille pärast ma ei saa seda. Nii, liigub. Noh. Ei, me laeme relva ära. Tähele panu! Kui! Tee laseb! Tähele panu! Kui! Kusti laseb! Tule kusti kui nad ei lõi niimoodi viltu! Niimoodi lõi korrekt! See on normaalne või? See ei ole hullu midagi. See, kui käed jalad terved on okei, aga laskmine läks suurepäraselt. Tänan! Täpselt pihti. Nii, võtame optik ära ja liigume edasi. Ja juba kuredi ma postatud tagasi, teil oli vahepeal täiendused ka siin. Noh, tühjaks laadida ja kogu see keis. Jah, pane see ära ja vähem tühjaks. Puhas! Puhas! Tühjaks laadida! Lasen! Lasen seda olla! Tühjaks laadida! Siin konteiner on aga välja saada! Sõrmed sisse, vaata! Terav moon! Sõrm sisse ja läks juba! Nee, vaata sisse ka sinna, sinna lehtisse! Kõik oleks timm! Tegid see sport vaad! Tähele palun! Puhas! Lasen! Liigu.
sinna poole.